Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang mulya, sugeng pepanggihan malih kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh, ingkang tansah berbagi pangerten, saha ingkang tansah berbagi pengalaman laku, ajaran luhur, saha pengalaman laku ilmu hak, ilmu hikmah kangge njejegaken gesang kita ngawurip ing alam donya menika supados kita tansah parek dumateng Gusti ingkang Maha Kuwas inggih menika Gusti ingkang Maha Esa inggih menika Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita nglampahaken gesang wonten ing alam donya menika tansah kagungan bekal kawaskitan nemahi sedaya kahanan kelawan rasa iman takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo sedaya nikmat awas, nikmat eling, nikmat iman lan takwa, iman Islam takwa kita kala wau, khususipun iman sehat, iman boten wonten kirang suatu napa kemawon ingkang kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sekeluarga. Monggo tansah kita syukuri kalian ngungelaken alhamdulillahirabbil alamin. Pramila monggo kita selaku hambanipun Allah lan numindakaken gesang wonten ing alam donya menika tansah gecoran dumateng iman takwa kita piyambak. Inggih menika iman takwa ingkang kasunaran saking anugrah ingkang langkung agung, inggih menika anugrah arupi hidayatul hidayah saking Allah. Keranten amung kelawan anugrah ingkang langkung agung inggih menika hidayatul hidayah kala wau kemawon kita saged mancik gesang wonten ing alam donya menika kanthi saged mungguh mundhut estune makna Islam inggih menika estune makna pasrah lan keselamatan. Pramila para sutresna ingkang minulya, sumangga kados sasampun-sampunipun, kados biasanipun kita tansah miwiti badhe bahas napa kemawon kelawan ngresapaken umul kitab, umul Quran inggih menika Fadilatul Fatihah kangge mbuka ngisi ugi kangge nutup sedaya perkawis. Supados menapa sedaya ingkang kita tindakaken tansah pinaringan jinangkungan anugrahipun saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita tansah katuntun dening Shiratal Mustaqim inggih menika jalan ingkang lurus saged njejegaken gawusan gesang kita tansah nebi tumindak ingkang luput. Sumangga kita mulai ngresepaken Fadilatul Fatihah sesarengan kanthi nata niat kita njembaraken penggalih lan ngalusaken rasa jati. Sumangga a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Matur nuwun sang para sutresna kelawan ngresepaken sesarengan umul kitab, umul Quran, Fadilatul Fatihah kala wau kanthi estunipun rasa jati kita, mugia Fadilatul Fatihah kala wau saged andadosaken anugrah ingkang langkung agung tansah pinaringan dhateng kita sedaya saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita sekeluarga tansah gesang ing alam donya menika dijinangkungi kelawan anugrah ingkang langkung agung langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi sakmenika mancik edisi 098 ingkang sampun mancik bahasan ketauhidan angka 06 inggih menika temahipun ngenali
hakikatipun Gusti ingkang Maha Esa kelawan bijais sifatihi. Inggih menika kita mengenal hakikatipun Gusti ingkang Maha Esa inggih menika Allah Subhanahu wa taala kelawan sifat-sifat jaisipun. Sumangga kita miwiti kemawon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri azamatih dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi ingkang sampun kelangkung kuku sampun jelasaken kangge ngenal keesaanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos, kangge mengenali hakikatipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang Maha Esa, kita kedah saged ngenali langkung rumin kelawan asmanipun. Lajeng ingkang sampun koko aturaken kita mengenal melalui asmanipun Gusti ingkang Maha Esa, kita sampun ngupas 99 sangang Asmaul Husnaipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika asma ingkang nyifati kemaha agunganipun Allah sedaya mahanipun sampun kecakup kerangkum dening 99 Asmaul Husna kala wau. Keranten kita kedah mengenal sifat Allah ingkang dumunung wonten asmanipun inggih menika wonten ungelan lafat Allah ingkang terdiri dari alif lam lam ha. Yang ewodene alif lam lam ha kala wau ateges dununge masing-masing sifatipun Allah. Inggih menika huruf alif ingkang pertama ing lafat Allah menika ndunungaken sifatipun Allah ingkang dunung wonten zatipun. Dados alif lam lam ha menika ingkang kedunungan zat menika kasimbol ing lafat alif. Lajeng lam ingkang pertama menika kedunungan sifatipun Allah. Ateges maksudipun lam ingkang pertama menika kagem kita ngungelaken ngresepaken hakikatipun sedaya sifat mahaipun Allah ing salebete lam pertama huruf Allah. Lajeng maksudipun lam ingkang kedua inggih menika alif lam lam ha. Ateges kita menika sampun mengenal ngresepaken af'alipun Allah ing salebete lafat lam ingkang nomor kalih ing salebete lafat Allah. Lajeng pokipun inggih menika huruf ha. Lah huruf ha menika inggih menika dunungipun asmanipun Allah. Pramila menawi kita mangke mirit utawa zikir lafat Allah, Allah kedah ing teorinipun zikir salebete huruf ha menika kedah saged masuk dumateng hati sanubari kita, sehingga dunungipun sifat-sifat Allah ing salebete ungelan lafat alif lam lam ha kala wau saged sedaya mlebet ing hati sanubari kita. Lah dunungipun latifatul qalbu inggih menika latifah bolongan ingkang gaib kagem hati sanubari itu dunungipun ing salebete dada sebelah kiri ngandhapipun susu rong jari tadi tengah rong jari. Lah menika tempatipun titik atau ifun qalbu kita, di mana bolongan gaib untuk dunungnya hati sanubari itu posisinya di sana. Pramila kalau kita mengunggulkan zikir Allah menika kita akhire pungkasan huruf haib saged mlebet dumateng hati sanubari. Supados menapa inti ketentraman seorang manusia, seorang hamba itu tergantung dari ketentraman hatinya. Lah hati supaya tentram itu harus sesering mungkin kita dunungi zikir lafat Allah yang haknya nanti diteras. Ketika ngel haknya itu harus meresep ke
hati sanubari yang dunungnya di lataif qalbu kala wau. Pramila para sutresna ingkang munulya, sedaya sesuatu menika kedah dipun elmoni supados kita mangertosi maksudipun, tata caranipun, sehingga ibarat tiang kirim surat itu kita sudah tahu teknik mengirim suratnya, sehingga saat menuliskan, mengucapkan, sehingga mengirimnya sampai ke tujuanipun. Nah, bahasan kita ing edisi 012 menika inggih menika temaipun mengenal hakikatipun Allah Gusti ingkang Maha Esa menika kelawan ngasifat jaisipun. Inggih menika dunungipun antara sifat wajib dan sifat mustahil. Kenapa Allah itu juga memiliki sifat jaiz atau antara sifat wajib dan sifat mustahil? Kalau ngasifat asma yang 99 sampun kuaturaken, lajeng untuk ngasifat sifat wajibipun inggih sampun kuku aturaken kala wingi, sekaligus ngasifat mustahilipun ingkang tidak boleh dimiliki oleh Allah atau yang mustahil dimiliki hakikatipun Allah sampun kukuh aturaken kala wingi. Lah sak menika kukuh mulai intinipun kedah kita wedhar supados menapa panjenengan paham lho kena apa sih kene ndonga-ndonga iku kok gak sampai nyampe-nyampe, kena apa sih kene wis berbuat ketoke menurut kita baik kok enggak ada perubahan ijabah dari Allah. Lah kalau kita tidak mengenal sifat-sifat ini maka kita akan bingung dan bisa stres atau putus asa. Lah takbir rahasianya ini terletak kalau kita memahami asma, kita memahami sifat-sifat, sifat wajib dan sifat mustahil, dan sifat yang mau kita bahas yaitu sifat jaiz, maka kita akan paham apa yang harus kita lakukan. Nah itulah rahasia hidup, bahwa semua ilmu hakikat itu saling menerangkan, saling sambung menyambung untuk menerangkan satu sama lain. Artinya saling melengkapi. Tanpa kita memahami secara komprehensif, secara sempurna, secara lengkap, mila kita inggih ewet untuk memahami hakikatipun Allah, hakikat sifatipun Allah, hakikat perilakunya Allah. Keranten ilmu tauhid itu untuk menyingkap semua misteri tentang kehidupan yang berkaitan dengan hakikat Allah atau Tuhan, maka itu penting untuk kita ketahui. Sumangga kita langsung lajengaken pramila monggo panjenengan tata niatipun, panjenengan jembaraken kalbun menika, panjenengan bersihaken rasa jati sehingga panjenengan mangke saged nampi wedharan menika kanthi suci-sucinipun manah, alus-alusipun penggalih rasa jati kita, sehingga panjenengan napa dengan penuh menerima hidayatul hidayah langsung saking Allah. Monggo para sutresna kita lajengaken. Para sutresna ingkang minulya, ingkang sampun kawedhar, Allah menika kagungan sifat tauhid. Sifat tauhid menika nggih sifat keesaan, nggih sifat kemutlakan kuwasanipun Allah. Cacahe kalih dasa. Ateges sifat wajib ingkang kedah dimiliki zat yang kita posisikan sebagai Tuhan. Lajeng juga ada sifat minimal 20 yang mustahil tidak boleh dimiliki oleh zat Tuhan. Pramila wonten sifat wajib ingkang cacahipun kalih dasa kangge kita mengenal Tuhan atau Allah, lan wonten sifat mustahil kalih dasa agar kita mengetahui bahwa sifat-sifat tersebut tidak mencerminkan, tidak wajib dimiliki Tuhan, atau bahkan sifat yang mustahil bagi Tuhan itu merupakan sifat yang mutlak berada pada manusia. Jadi sifat yang mustahil itu pembeda, sifat wajib juga pembeda. Yang wajib itu haknya Allah, yang sifat mustahil itu haknya hambanya atau ciptaannya. Nah, lajeng pertanyaanipun, antara Tuhan dan hamba ini kausalitasnya bagaimana? Lah, yang mengakibatkan kausalitas itu terjadi baik dan buruk, iya dan tidak, dan seterusnya, yang bersifat kosok balinya itu adalah karena Allah juga memiliki sifat jaiz. Artinya apa? Dengan kemutlakan Allah memiliki sifat wajib yang 20 itu, apakah Allah tidak mungkin bisa bertindak melakukan sifat yang mustahil?
Nah, karena Allah itu moho, maka bisa menjadi sifat mustahil itu dilakukan oleh Allah. Tapi ada alasannya. Alasannya itu merupakan kausalitas. Kausalitasnya apa? Yaitu kita mengubah pola iman menjadi takwa. Itulah yang menjadikan pengaruh. Allah nanti akan memindahkan sifat mustahil itu apa tidak untuk manusianya, untuk hambanya. Pramila yang mengakibatkan itu nanti bisa dilakukan Allah atau tidak itu tergantung manusianya dalam mengejawantakan iman itu menjadi takwa. Artinya keyakinan itu untuk ditumindakkan. Kalau keyakinan itu meskipun dipahami tapi tumindaknya jelek, maka Allah akan memungkinkan untuk berperilaku sifat yang mustahil itu. Tapi bukan karena Allah itu bukan bersifat Tuhan, tapi untuk sebagai kausalitas tindakan manusia itu sendiri. Contohnya Allah itu kan moho welas. Allah bisa juga menjadi moho enggak welas kalau kausalitasnya kita berbuat yang benar-benar zalim. Nah, sifat yang mengakibatkan Allah itu melakukan tindakan yang bukan sifat wajib atau melakukan sifat mustahil itu namanya sifat jaiz. Pramila sifat jaiz menika kasebut sifat antara sifat wajib dan sifat mustahil. Dan itu penentu dari tindak tanduknya manusia itu sehingga ada jawaban dari Allah berupa Allah itu mengafalkan atau memperilakukan sifat yang mustahil terhadap manusia yang berperilaku tertentu atau melampaui batas tersebut. Pramila intinipun kangge ngenal Allah bijais sifatihi menika ateges Allah menika inggih saged bersifat wajib ugi saged ngampahaken sifat mustahil. Lah menika ingkang nedahaken af'alipun Allah inggih menika perbuatanipun Allah tergantung apa yang dilakukan oleh hambanya, apa yang diupayakan oleh hambanya. Pramila ing wonten Al-Qur'an surat Al-Baqarah 286 menika Allah sendiri akan membalas semua buah dari kebaikan yang kamu upayakan dan Allah juga akan memberikan buah dari semua usaha keburukan yang telah kamu lakukan. Nah, inilah intinya dari fungsi sifat jaiznya Allah. Tergantung manusia. Kalau kamu berbuat baik, maka balasannya juga baik. Kalau kamu selalu berbuat baik, maka Allah akan gelar sifat-sifat yang wajib itu kepada hambanya yang juga berbuat baik. Tapi ketika kamu berbuat melampaui batas, melanggar apa yang diperintahkan, dititahkan oleh Allah, maka Allah akan melakukan perbuatan yang tercermin dalam sifat mustahil tersebut. Supaya apa? Menunjukkan Allah ini besar, maha kuasa. Jadi variabel ya dan tidaknya, mustahil dan tidaknya itu tergantung manusianya sendiri. Karena Allah itu sebagai Tuhan, maka maha adilnya Allah itu ada kausalitasnya dari manusia itu sendiri. Pramila perbuatan Allah mangke tergantung manusia, Allah nanti akan menggelar sifat jaiznya atau tidak kepada manusia yang bersangkutan. Lah menika ingkang disebut af'alullah utawa perbuatan Allah yang sebagai sirullah atau rahasia Allah atas kausalitas kadar mobah pola iman takwaipun hambanipun inggih menika manungsa dalam gelar hidup ing alam donya menika. Inggih menika inti jawabane saking pitakon sing kudu dibuktekaken senaosa Gusti Allah menika kagungan sifat wajib, nanging Gusti Allah inggih saged nggelar 20 sifat mustahilipun. Lah Gusti saged miliki sifat wajib lan sifat mustahil menika ateges sifat ingkang jaiz. Sebagai jawaban kagem jawab pitakon apa Gusti Allah mutlak duwe sifat wajib apa gak iso Gusti Allah melakukan sifat yang mustahil. Lah menika lah jawabipun saged gelar sifat jaiz. Jadi antara sifat wajib dan mustahil menika ini tergantung Allah untuk menjawab manusia. Mana yang akan ditumindakkan Allah. Itu artinya Allah menggelar sayembara untuk semua umat manusia. Hei kabeh manusia, lamun kon kabeh iso numindakno kesaenan, kebecikan apa sing tak titahno nang awakmu, mila aku akan menggelar sifat-sifat wajib wae. Lamun awakmu kabeh iku ngelanggar uger-uger titah sing
aturaken Allah, yang diperintahkan Allah, maka Allah akan menggelar sifat jaiznya, yaitu bisa yang wajib ya bisa yang mustahil. Tergantung manusia itu dalam menggelar iman takwanya. Lah, keranten panjenengan sampun memahami kenapa ada sifat jaiz, inggih menika kangge jawab bahwa kemutrakan Allah itu maha, maka dengan kemahannya Allah itu juga bisa melakukan sifat mustahil, yaitu Allah bisa melakukan sifat wajib atau melakukan sifat mustahil, itu tergantung apa yang dilakukan manusia nanti, dan itulah disebut sifat jaiz, yaitu sifat antara wajib dan mustahilnya Allah. Cacahipun inggih kali dosa, sumangga kita kipas setunggal-setunggal. Kalau sifat wajibnya Allah itu wujud, maka Allah inggih saged kagungan sifat adam sebagai sifat jaizipun. Jadi Allah bisa wujud juga bisa adam, bisa ada juga bisa tidak ada, tergantung menungso. Kalau menungso enggak mau mengenal Allah, dia tidak akan memahami Allah itu ada atau tidak. Jadi untuk memahami ada dan tidaknya Allah itu memang butuh ilmu. Dan semua keilmuan akan berawal dari menggunakan akal pikiran. Ujuk-ujuk itu tidak bisa. Ingkang sifat jaiz angka kalih inggih menika Allah saged ugi bersifat kidam, lajeng Allah saged ugi bersifat fana. Ingkang nomor 3, Allah inggih saged bersifat mukhalafatuhu lil hawadis, lan Allah inggih saged bersifat mumatsaluhu lil hawadis. Lajeng ingkang angka sekawan Allah saged bersifat qiyamuhu binafsihi, ugi Allah saged nggelar sifat ikhtiyazu li ghairihi kosok wangsulipun. Ingkang angka gangsal Allah saged bersifat wahdaniyah esa atau satu, lan Allah inggih saged bersifat syari atau berbilangan. Nah, ini kadosanipun aneh nggih, nanging nggih mboten. Umpaminipun kan wonten sakmenika tiyang ingkang memahami bahwa Tuhan itu anaknya ini, Tuhan itu adalah sebagai Tuhan anak, dan ini sebagai Tuhan ibu, ini sebagai Tuhan bapak. Lah, itu maksudnya. Lamun kowe iku nganggep aku Tuhanku, Tuhan bapak, dan aku duwe anak dan sebagainya, maka Allah akan menggelar sifat jaiznya, berarti Allah tidak memposisikan sebagai Tuhan yang Maha Esa. Artinya apa? Kamu dibiarkan sesat. Nah, menika ateges sifat jaizipun. Lamun Allah itu dianggap sebagai memiliki sifat yang mustahil, berarti kita menyesatkan diri secara otomatis, sehingga kausalitasnya nanti akan dapat hukuman. Contohnya penjenengan masuk saged dibanding-bandingaken, diduakan dan lain-lain, pasti kita kan tidak mau. Apalagi yang maha tunggal kita duakan, kita tigakan, kita personifikasikan seperti manusia, maka itu kesalahan yang sudah prinsip banget. Kita lajengaken monggo. Ingkang angka 6, Allah menika saged bersifat wahdaniyah, Allah inggih saged bersifat syarik. Lajeng ingkang angka 7, Allah inggih saged bersifat kudro, nanging Allah inggih saged bersifat ajzu. Ingkang angka 8, Allah menika saged bersifat iradat, dan Allah inggih saged bersifat karohiyat. Ingkang angka 9, Allah menika saged bersifat ilmu atau berpengetahuan, dan Allah inggih saged bersifat jahlu, bodoh. Artinya seharusnya tidak boleh dimiliki oleh Allah. Keranten manusia itu sendiri menganggap bahwa Allah itu, contohnya Allah dipersonifikasikan sebagai berhala, atau Allah dipersonifikasikan sebagai manusia. Sesuatu yang menyamai ciptaannya itu berarti bukan Tuhan. Ya, kalau Allah itu bisa berupa, bisa dibentuk, bisa dilukis dan sebagainya, berarti itu bukan Tuhan. Nah, keranten manusianya sendiri yang menganggap seperti itu, maka Allah menyesatkan diri manusia itu sendiri secara nyata. Sehingga sifat mustahil Allah, sifat bodoh kalau wau dimanjingaken dhateng manungsa kalau wau dadi abadi. Kebodohan orang yang abadi karena kebodohan dia meyakini keimanan yang tidak masuk akal itu terjadi. Pramila pelajaran ketauhidan menika sungguh sangat penting untuk menggayuh keselamatan hakiki kita. Kalau kita tidak memahami tauhid, sangat mudah kita tergelincir dengan banyaknya ajaran luhur, ajaran-ajaran yang seolah-olah bersumber dari ketuhanan, nanging
ada prinsip yang sangat pokok ternyata menyimpang dari ketauhidan itu. Pramila monggo kita wigatosi babagan ketauhidan menika supados kita mboten saged kesalahan yang paling prinsip. Lajeng ingkang angka 10 Allah menika saged bersifat wajib hayat, lagi Allah saged nindakaken sifat mustahil maut. Ingkang 11 Allah saged nindakaken sifat wajib sama. Allah nggih saged nindakaken sifat mustahilipun samam. Sama menika melihat, sama menika wuta. Wuta itu dengan apa? Ingat di Quran ada khatamallahu ala qulubihim ala sam'ihim wa ala absarihim hisawa. Ketika kita dituturi, dimelekkan mata kita dengan kebenaran, kita tetap saja nggak mau tahu dan tetap melakukan hal yang benar-benar bodoh. Kalau maka Allah akan gelar sifat samam, kalau sifat butanya itu kepada hambanya. Maka kamu akan ditutup mata, hati, telingamu, sehingga kamu tidak akan bisa menerima hidayah apapun. Karena apa? Sudah terlanjur ditutup oleh Allah, dibutakan. Itu maksudnya Allah itu bersifat jaiz. Ketika kita sudah diberikan kebenaran itu nggak mau menerima, maka kita akan dibutakan seperti itu. Ditutup mata, hati, mata dohir kita. Nah kalau zaman-zaman sebelum Nabiullah Muhammad enak, lek umat wis teman-teman gak iso ditotone langsung dihancurkan dengan bencana sehingga binasa. Nanging keranten Nabiullah Muhammad itu selalu nyuwun dhateng karsane Allah agar umatnya itu diberikan kesempatan, diberikan kelonggaran, keistimewaan dan lainnya. Pramila tidak ada umatnya Muhammad itu yang sampai diberikan bencana sampai binasa keseluruhan. Nah, itu harus kita bersyukur jadi umatnya Rasulullah Muhammad SAW karena kita dapat prioritas, nggak sampai dibinasakan di dalam dunia ini, kecuali binasa-binasa kiamat yang kecil perseorangan. Monggo kita lajengaken ingkang angka 12 inggih menika Allah inggih saged nindakaken sifat wajibipun basor, Allah inggih saged nindakaken sifat mustahilipun ama. Lajeng ingkang angka 13 Allah saged nindakaken sifat wajibipun kalam atau berkata, berucap, dan Allah inggih saged nindakaken sifat mustahilipun inggih menika bakam, artinya bisu. Yaitu tadi karena kita terbiasa menggunakan mulut kita dengan kejelekan, sembarang kata yang keluar dari lisannya selalu jelek, maka Allah akan bisa membisukan mulut kita. Dan membisukannya mulut kita itu Allah dengan versinya Allah, karena Allah itu maha, dengan segala cara bisa Allah menjadikan kita bisu. Itu maksudipun sifat mustahil yang dunung di dalam sifat jaizipun Allah. Ingkang angka 11 Allah saged bersifat qadiron wajibipun lan Allah saged nggelar sifat mustahilipun inggih menika ajizan. Ingkang 11 Allah saged nggelar sifat wajibipun murid dan lan Allah inggih saged nggelar sifat mustahilipun mukrohan. Ingkang 16 Allah inggih saged nggelar sifat wajibipun aliman atau maha mengetahui dan Allah inggih saged nggelar sifat mustahilipun jahilan atau masa bodoh, tidak mengetahui. Karena apa? Yaitu tadi tergantung manusianya, dia bertindak mengimplementasikan yakinnya itu dalam iman dan takwanya itu bagaimana. Ingkang angka 17 Allah saged menggelar sifat wajibipun hayyan yang maha menghidupi dan Allah inggih saged menggelar sifat mustahilipun mayitan atau membinasakan, maha membinasakan. Dan Allah saged ugi menggelar sifat wajibipun sami'an dan Allah ugi saged menggelar sifat mustahilipun abkam. Ingkang 19 Allah ugi saged nggelar sifat wajibipun basiron dan Allah inggih saged nggelar sifat mustahilipun asoma. Ingkang 20 Allah saged nggelar sifat wajibipun mutakaliman dan Allah inggih saged menggelar sifat mustahilipun a'ma. Nah, kalau wau sifat kalidoso jaizipun Allah. Nah, sifat jaizipun Allah menika kangge negesaken Allah menika maha kuwasa. Pramila para sutresna kang minulya, monggo kita pelajari ketauhidan ini secara estu-estu supados kita dados hambanipun Allah ingkang saged menggunakan akal, pikiran, ugi hati sanubari kita dalam
masesoni gesang ing alam donya menawa estune estu. Pramila para sutresna ingkang minulya, sumangga edisi 5 edisi ingkang sampun kukuhat aturaken ingkang sampun lewat panjenengan wigatosi panjenengan asesoni keranten napa ing edisi 5 edisi ingkang sampun kelewatan kala wau sedaya inti ketauhidan sampun kuku aturaken mugi saged ndadosaken tumurinipun hidayah dumateng diri kita sakeluarga kangge nyelametaken gesang kita ing alam donya ngantos dumugi akhirat. Mengkaken ingkang saged kuku aturaken ing edisi 018 babagan ketauhidan angka 06 mugi kita saged pepanggihan mangke ing edisi 019 babagan ketauhidan ing angka 07. Nah, kita kantun tugas untuk pembuktian asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bagaimana kita menggunakan asma Allah, sifat-sifat Allah, af'al Allah atau ciri-ciri tindak tanduk Allah dan asmaipun Allah, zat Allah itu untuk membuktikan bahwa asyhadu alla ilaha illallah dan wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sebagai penyempurna amalan ilmu kita atau kemakrifatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kirang langkung nyuwun pangaksami matur nuwun wigatosipun kita pepanggihan malih ing edisi 019. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.